IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Manipod apo iti City Health Office ni Idol Joanne Kamen. Impaka mo ni Dr. Rodrigo Katkata na ti City Health Officer iti Syudad Ilawag maumdas pailaeng ken libre iti panagpabakuna ti anti-flu ken anti-pneumonia vaccine iti City Health Office. Kinunana adagiti mayat ang mabakunaan ket agturong dalaeng iti opisina tapnon maakomodarda nang nangruna dagiti adda iti priority list kas kung makadagiti senior citizens, healthcare workers ken nada dumapay a frontliners. Ginatigot na ang mapanagpabakuna dagiti mayat ang mabakunaan tapno maproteksyonan da kadagiti saksakit nga graira kadagiti agundaway. Idinto ang nagtali na EDPAY ti immunization program kadagiti ubting tapnon makompleto ta metlaeng dagiti kasapulan da proteksyon manipod iti panakaiyanak da. Available 5 mat lang di anti-pneumonia, anti-flu vaccine. So dapat lang sungar lo kahit yung ngayon, umay kayo lang. Libre no? Libre. Or ito na pa-check? Yung vaccine, priority pa lang lagi tayo senior citizen. Kaya lagi tayo flu vaccine para ka lagi tayo healthcare workers. Kaya lagi tayo frontliners nga po. Ti paset ti panagsalita ni Dr. Rodrigo Katkata na City Health Officer iti Syudad Ilawag. Jay nga statement ni Apo Katkatan ni Dr. Katkatan senior citizen can digiti health workers mat gayam Idol Joan. When usually Idol Bernard iso iti recipiente talaga dito libre nga anti-flu ken anti-pneumonia vaccine. Yung tapnunuhaan nga masayang dito iti pakamod Idol Bernard. No kasla ko mati may nga pagtayngan adati recipiente nohan na kayat agresistir iso na nga mabakunaan mabalin nga ited na laingan kadagiti family member na Idol Bernard tapnuno saan na masayang dito iso nga guti-guten. So ti may nga household may salang dapat ti maka-receive kasjay? No siya sino da Idol Bernard. Kasi kung mano duwati senior citizen, duwamet dito mabakunaan Idol Bernard. No, awan senior citizen, kadeta na nga pamilya. Sudan. Di frontliners, nakos pagarigan, Idol Bernard. So, namabayag pa itapila at manok kumat senior citizen. Manot senior citizens di Ilawag City. Dito nga Ribo damat. 1,000 almost 3 to 4,000 no kwati bilang da. Tapos ti total population ti Ilawag City mabutin ti almost 120,000 no kwan Idol Bernard. Nahaanin nga apti bilang ko nga mingket dete 1,000 per barangay. So 80 barangays 80,000. 120 gayam datan. When more than pa yan, dito naudi nga statistics Idol Bernard yung updatean tayo ito man baka no imadupay Idol Bernard. Okay. Ay so nga guti-guti na ti City Health Office tap na saan nga masayang dagiti bakuna no kas pagarigan handa nga makadirekta iti City Health Office iyo manda ka dagiti barangay health workers da ni barangay health workers ito na ti mapanti City Health para idanon na meten iti ti barangay no kuan Idol Bernard. Ano ba nga ages di dapat nga maka-receive ti anti-flu? Agduduma Idol Bernard mabalin pa iti ubing aging gana ti nataengan ngem deti pneumococcal vaccine nga kunada adati intended nga para ubing adamit iti para adult agduma no ko deti dosage na Idol Bernard. Because may isa ka digiti bambantayin da iti world that is the pneumonia. Ket ti matirtira tatanga pneumonia ket ages 30 and above. So 30, 40 kasay pneumonia at pakatiraan da. Ito nga yung ito nga yung problema Idol Joanne. Here in the Philippines, we are not yet ready enough. Adot ti air pollution nga mapaspasamak, di amin. So kagurguradak kagurgurak ti asok kasi kaya kasapulan nga dito lungs tayo ma-freean tayo kadagiti air pollution han lang nga digiti natataengan ngem nakarkaro da digiti babakit ka dalalakay no makaanglap dati asok kaday sa aminen high risk de giant lungs da ket it can cause pneumonia yon nakarkaro pa ino dito isang sangwem nga mismo digiti nga asok sangkadi di ba nakarkaro da kasday so nga kagurgura dak on my part ngem adan tulata iti epekto na met on their part nga
Nga digito ket benepisyo ko ma'am. Look at Star ni Sanchay, di ba? Ni Sanchay nga ni Taiwanese Star iti Meteor Garden. Tinakalaan natin sakit na is in Japan. Kutama? Nga pneumonia, correct? At the age of 40 ano man taon nan 48? When sa Idol Bernard, 46 kasi. Kasay. Deta tawen na nga kasayin, ubing launay, nga matay ka. Kaya ubing launay na panunutem, anat sakit na, kat maipanggip, iti pneumonia. Kat kaadwan ka, digiti ala ka digitoy, digiti natainganin. Yamin? Tapos ada iti complication of the heart. Siyempre, marigatan ka nga agangas ka day sam aminin, ket deta ti pump, ti bagi tayo, deta lungs tayo, ket isot mangi pump, kadigiti blood, nga agturong yan ta heart. So ni lungs ikan na iti oxygen ni heart nga mangi pump iti buong nga bagi tayo ket no nga plaster nga naimbag dati lungs tayo ket agkuting nga na siya at ni heart keno dito nga agkuting nga na siya at ni heart agkuting nga ti utek tayo di ba mapektaran amin Idol Joanne. Aming sistema. Aming nga sistema. Isun ko nada na ko nga ti rason no apay na complication. Kunada kat ngem ano ti root na di jay lungs. Yan kaadwan na ket maipanggep ti lungs ti problema. This is the reason also why I stopped smoking and I stopped vaping Idol Joanne for years na. Dati dating nga bisyo. Siya kaminik hanap mo nga perpekto. Nagbisyo akmet ti kasta. Sigarilyo ken vape. Ngem insardeng kon imbakal ko nakangingina nga vape Idol Joanne. Manong nga nga klase nga vape kada isa. Because makita iti epekto na ken ada talaga ti ada side effect na and at the same time marigatan ka nga aganges, marigatan nga tumaray ti adayon kasay. Unlike before makadayo ak manong nga deta ko maawan balatongek deta Marcos Stadium ngem idi nang rugi ak nga nagsigarilyo ket hanak makaadayo nga permi. Diba? Makauli akti bambantay idi kwa uliek pa iti Cordillera Administrative Region nga bambantay ket idi napadasak nga nagsigarilyo kaday sa aminin ket marigatan nakpay may isa pa lang nga turod, di ba? Idol Joanne, para mga ganon maapektaran iso nga while you can habang kaya pay nga ma-stop and ma-lessen can maliklikan ti air pollution, let's do it. Kasi hantay mo nga maanan kino ada digito nga libre nga bakuna awatin nyo at anti-flu and anti-pneumonia mo digito hindi ngamin Idol Joanne libre lang nga ruden yan libre nga mapipapaay kada tayo. So abonado ado pa lang ti supply ti Lawag City nga digito Gundawa Idol Joanne. Awan, makaumanay pa ilaing Idol Bernard. Kaya tanat orayin da. Ada ba schedule na dito Kaputa, 80 ti barangay ti Lawag. Ada ba ti scheduling na? Scheduling Idol Bernard, awan metket di nakalukat na tamit ti opisina. Ana pala orayin da. Ket no sika kuman na kanang kadeto yun. Di kad mapangkan di amin? Uwan, nahin nga protection. Nahin nga protection. Di yung kahit itedyo ken berungan. Idol Joanne. Okay, go ahead. Damag iti City Health Office, iti Syudad ti Lawag, Kadwa iti 99.5 Lawag, Idol Joanne, 15 tatak, Quorum N.